Ha'u rona, sira deklarasaun polítika sira-ne'e ha'u hanoin hanesan ita soe lia ba malu mak barak demais. Intervensaun polítika, deklarasaun polítika ne'e la iha hanoin di'ak ida mak atu hatete ba governu ida-ne'e. Iha reuniaun plenária ikus sesaun lejizlativa atuál, deklarasaun bankada Fretilin no PLP mai ko'alia faktus, realidade. La'ós krítika tanba krítika de'it, maibé krítika tanba identifika fallas graves iha governasaun nakonu ho má jestaun, ho vontade polítika atu mantein povu iha nakukun laran, iha obskurantizmu nia laran. Iha ema sira ne'ebé ko'alia barak iha ne'e hakarak hatudu matenek, maibé ikus mai sira hatudu de'it sira-nia ideia mamuk. I ha'u husu deskulpa ba ha'u-nia maun distintu deputadu António Verdial. Ita-boot halo beibeik deklarasaun polítika kona-ba rai nian, ha'u apresia. Maibé se ita fó hanoin ba governu, ita hanoin dala ida de'it to'o ona ba. Ita mak hanoin segunda, tersa, mak fó hanoin de'it, fó hanoin beibeik rai ne'e hanesan. Ita husik lai ba governu, servisu lai ba, sertifikadu lai ita ba. Ami apresia, ha'u la'ós dehan protesta, ha'u apresia. Maibé kuandu ita fó hanoin ne'e dala ida, loroloron segunda, tersa, mak kona-ba rai ne'e ha'u mós rona mós antilun baruk tiha fali. Na kualidade hanesan deputadu reprezenta bankada Kmanek Haburas Unidade Nasionál, ho nia sigla KHUNTO, iha direitu plenitude atu halo deklarasaun polítika. Maibé, na kualidade hanesan deputadu ne'ebé iha esperiénsia téknika no tátika ba asuntu ne'e, ha'u la hatete katak ha'u la gosta governu, lae. Ha'u akompaña no haree andamentu ne'ebé entidades governamentál ne'ebé trata asuntu ne'e, maka seidauk bele rezulta rezultadu ida ne'ebé di'ak hodi oferese ba povu Timor-Leste. Tanba nune'e, ho ha'u-nia esperiénsia tomak ne'ebé ha'u iha, nafatin ha'u tenke ko'alia atu suporta nonu governu konstitusionál, hodi rona saida mak ko'alia, uza hanesan referénsia, hodi nune'e bele halo andamentu ba prosesu tomak. Señór Vise-Ministru, dala ida tan, ha'u atu hatete katak, la loos Exelénsia Primeiru-Ministru la koñese deputadu Verdial, lae. Ha'u orgullu iha biban ukun-an ida-ne'e, ha'u bele servisu hamutuk ho Exelénsia Primeiru-Ministru iha fatin ida, 3 meses, 19 dias, hodi rezulta Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál de Timor-Leste. Ne'ebé, ha'u hatete katak, iha ha'u-nia deklarasaun polítika ikus ha'u sempre hatete, ha'u la iha konflitu interese, no bankada KHUNTO la iha konflitu interese. Bankada KHUNTO suporta nonu governu konstitusionál, ho kakutak no fuan ida-ne'e. Tanba saida? Tanba ami hakarak dezenvolvimentu ne'e la'o. Ne'ebé dala ida tan, saida mak ko'alia, ita-boot sira hakarak simu, simu, espesialmente ba órgaun ezekutivu hakarak simu, simu, maibé ida-ne'e mak realidade, esperiénsia téknika no tátika ne'ebé ha'u iha, ne'e ha'u fó tomak ba governu, nonu governu konstitusionál. Atu uza la uza, ne'e ita-boot sira-nia kompeténsia, tanba povu depozita konfiansa ba ita-boot sira, atu kaer no ukun rai ida-ne'e. Maibé nafatin na kualidade deputadu, ha'u iha devér morál tomak atu ko'alia oinsá governu bele garante situasaun jurídika kona-ba rai ba povu Timor-Leste. Obrigadu, Prezidente. Ha'u hanoin deklarasaun bankada opozisaun sempre iha nia intensaun ida atu fó hanoin ba governu, ho krítika sira ne'ebé maka konstrutivu. Tanba ne'e sempre hakarak hatudu mós dezafiu sira atu nune'e governu bele konsidera reforma sira ne'ebé importante hodi fó forsa ba ekonomia, hadi'a governasaun no aumenta moris di'ak ba povu. Iha tinan hirak ne'ebé liubá, Orsamentu Jerál OJE aumenta iha nia volume no ambisaun, Señór Vise-Ministru. Iha 2025, governu foti ona polítika fiskál ne'ebé lalais, ho énfaze ba seguransa, administrasaun públika, edukasaun no saúde. Investimentu sira-ne'e importante tebes. Maibé kapasidade atu ezekuta planu sira-ne'e labele satisfaria liu ba iha área ida de'it, maibé tenke hanoin mós ba setores sira seluk-seluk. Ita bele haree fila fali husi númeru sira. Iha 2022, ezekusaun OJE atinje to'o 83%. Maibé 2023, taxa ezekusaun tun fila fali ba 76%. No to'o meiu iha tinan 2024, ezekusaun kumprimentu de'it 32% husi totál OJE. Ho ezekusaun ba kapitál dezenvolvimentu de'it iha 8%. No nafatin kontinua ho OJE 2025 to'o fulan Juñu, ezekusaun atinje de'it 32,5%. Ezemplu ida-ne'e mostra problema ne'ebé repetitivu. Ita bele aprova orsamentu, maibé ministériu sira la iha kapasidade própria atu implementa. Nia rezultadu mak saida? Infraestrutura avansa, maibé la avansa ho kualidade. Kriasaun de empregu ne'ebé mínimu nafatin, no konfiansa públiku hetok menus. Nu'udar timoroan, Señór Vise-Ministru, ha'u orgullu ba ita-nia maluk traballadór sira ne'ebé mak agora daudaun servisu estranjeiru. Tanba sira hakarak ka lakohi kontribui ona ba ita-nia roda ekonomia, dadus rasik hatudu. Sira konsege hatama 150 até 190 milhões de dólares por ano mai ita. Maibé, nu'udar reprezentante do povo, ha'u triste. Tanba governu seidauk bele kria polítika ida di'ak hodi haburas setores sira seluk ne'ebé mak importante atu bele hamosu mós kampu de traballu ba joven sira iha rai-laran. Entaun, se Timor hahú lakon daudaun ona nia ema ho kualidade, kapasidade no akadémiku aas sira husi nia rai-laran, loron ida sé mak atu lori loos Timor ne'e ba oin? Se ita rasik komesa la haree ona katak jerasaun sira-ne'e halai hotu ba fatin seluk. Entaun, señór Vise-Ministru, haktuir metas ne'ebé nonu governu aprezenta, katak durante tinan 5 nia ba ukun sei kria kampu de traballu to'o 50 mil, ha'u hakarak atu hatene de'it to'o ohin loron pelumenus iha hira ona. Timor-Leste nasaun ne'ebé mak kiak, ita hotu hatene, ho nia populasaun 1.4 ou 1.3 to'o 1.4. Maibé númeru kiak ne'e aumenta nafatin, liuliu iha Sudeste Aziátiku. Iha tinan 2023, hatudu ita iha 42%. Foin daudauk, iha inísiu 2024, dadus ne'ebé mai husi World Food Program, WFP, hatudu ita iha 45% kiak multidimensionál iha Timor-Leste. Señór Vise-Ministru, se ita haree inan-feton ida iha Timor mak atu partus, maibé la konsege asesu ba saúde ka klínika di'ak ida ne'ebé mak seguru, parte ida husi ita-nia dignidade mak lakon. Se ita haree labarik ki'ikoan ida mak la konsege asesu ba edukasaun ho kualidade di'ak tanba la iha oportunidade, señór Vise-Ministru, ita-nia nasaun tomak mak sei lakon. Ida-ne'e fó hanoin fila fali mai ita para atu hanoin saida mak ita hakarak atu haree iha futuru. Tan ne'e ami hakarak atu hatene promesas nonu governu nian atu hatún liña pobrezas to'o 10% ne'e to'o ohin loron atinje ona to'o pursentu hira. Kresimentu produtu internu ne'ebé mak PIB non-petróleu hatudu mai ita katak menus husi 4% iha 2022 ba 1,5 iha 2023. Bainhira iha sinál rekuperasaun iha 2024 no 2025, situasaun kontinua sei frájil, dependente de'it ba gastus Estadu ne'ebé apoiadu husi fundu petróleu. Maibé se ezekusaun la muda, investimentu ida-ne'e sei la prodús benefísiu. Problema ida-ne'e la'ós de'it problema tékniku, maibé problema governasaun. Falta planeamentu de projetu, sistema aprovizionamentu ne'ebé rigorozu, falta de kapasidade téknika iha ministériu sira, ne'e ita tenke ser rekoñese, no kultura ne'ebé mak de vez em quando ignora relatóriu auditoria atu halo kontabilidade. Governu presiza halo di'ak liu, no bele halo. Ha'u mós hakarak atu ko'alia klaru iha ne'e katak nonu governu konstitusionál halo ona esforsu atu hadi'a governasaun, dijitalizasaun no planu ekonómiku. Maibé, distánsia entre ambisaun iha orsamentu no rezultadu iha implementasaun mak boot tebes. No atu hetan dezenvolvimentu ne'ebé signifikante, distánsia ne'e presiza hakotu. Ne'e la'ós atu apelu katak atu hamenus fila fali gastus, maibé apelu atu gasta ho intelijénsia no efetividade. Ba dólar ida ne'ebé aloka, povu Timor-Leste merese nia retornu. Muito obrigada, senhora deputada. Pode concluir. Obrigada. Ida-ne'e ha'u hakarak sekunda tebetebes deklarasaun polítika ne'ebé mak bankada Fretilin halo, no mós ho bankada PLP halo. Kuandu ita ko'alia kona-ba liafuan sira ne'ebé mak hatemi iha tomada de posse nonu governu konstitusionál, ita hanoin katak ida-ne'e mak sai esperansa ba povu hotu-hotu hodi nune'e bele halo. Maibé tinan rua ho balu, ida-ne'e la akontese. Hotu-hotu sempre ko'alia mak dehan katak oitavu governu halo buat ne'ebé mak la loos, i depois ita-boot sira rasik ko'alia liafuan ida horisehik ha'u rona deputadu ida dehan katak morál. Mas deklarasaun polítika ohin deputada Angelina Sarmento nian ne'e hatete ne'e loos. Ita-boot sira, kuandu tilun-hun ne'e manas husi bankada opozisaun, ita-boot sira dehan katak imorál. Maibé iha momentu kuandu ita-boot sira halo insultus, ko'alia ba líder sira seluk hanesan doutór Mari Alkatiri, no mós ho maun boot Taur Matan Ruak, ko'alia liafuan sira mau pagadór, ne'e, ida-ne'e ami la hatete ita-boot sira imorál ida. Ne'ebé husik ba povu mak julga duni. Nah, tanba ita-boot sira-nia liman-fuan ida tun mai ne'e haluha tiha buat sira seluk. Ida fali seluk, kuandu dehan repoin orden konstitusionál, kolega sira ko'alia mós kona-ba mudansa da meza ne'ebé mak halo iha ne'ebá. Señora deputada ne'ebé mak ohin balu ko'alia karik, iha momentu ne'ebá ita-boot sira hatene. Além de ida ohin deklarasaun polítika deputada Angelina Sarmento ko'alia katak ita-boot sira mak muda duni rejimentu hodi nune'e halo mudansa da meza. Akontese mós kuandu iha kinta lejizlatura, de propositadamente, kuaze semana rua, semana tolu, prezidente Parlamentu, eis-prezidente Parlamentu, la konvoka plenária iha Parlamentu Nasionál. Ne'e hanesan mós liafuan ida dehan katak liman ida hatudu hela, mas ita-boot sira haluha tiha tanba saida. I aat liután maka desizaun tribunál hasai tiha ona, ita-boot sira la fiar nafatin. Se ita-boot sira hakarak konsentra dehan katak tinan 2025 ne'e sai tinan implementasaun, buat ne'ebé maka iha kotuk desididu, deside hakotu loos ona, ita-boot sira lalika mai buka foti sa'e fila fali. Iha fatin tanba ne'e mak tinan de implementasaun labele sai tinan de implementasaun, maibé sai nafatin tinan dúvida ba ita-boot sira. Iha oitavu governu ita-boot sira kuandu halo, oitavu governu kuandu halo uma kbiit-laek, ita-boot sira kestiona liafuan ida naran uma kbiit-laek ne'e, hodi nune'e troka ba uma naroman ba povu. Tun fali ba kampaña ita-boot sira dehan labele halo uma ida-ne'e. Kuandu populasaun sira agora daudaun halerik kona-ba ida-ne'e, ita-boot sira dehan sei tau osan ba halo, mas la hatene iha ne'ebé. Iha ida, ne'e ida. Ida fali tan kona-ba osan 200 dólares ho programa ida sesta bázika. Povu hotu-hotu agora halerik, sira halerik loos, sira dehan katak koitadu, ami to'o Natál ne'e, ami sente netik, pelumenus hola han. Agora ida-ne'e sira dehan la iha. Mas kuandu populasaun halerik ona, ita-boot sira tun ba habosok fali dehan katak lae, osan ne'e tau hela. Mas ita haree ba Orsamentu Jerál do Estadu 2025, ida-ne'e loos tanba ita-boot sira-nia programa. Ida-ne'e la akontese ida. Ho nune'e mak haree katak buat sira hanesan ne'e, ita ko'alia, ita-boot sira ko'alia karik haree didi'ak lai. Ha'u fó ezemplu konkretu ida de'it kona-ba obra konstrusaun sira. Iha estrada ida halo husi Atabae to'o Rairobo, 2 kilos, ne'e ninia montante ne'e 15.434 dólares. Ne'e 2 kilos. Agora, se ita kompara fali ba reabilitasaun estrada ida husi suku Gurusa to'o aldeia haat husi Kulugia, ne'e nia totál 7 kilómetros, ninia montante ne'e 1.530.000. Se hanesan ne'e ita haree fila fali ba obra konstrusaun ida ohin ha'u temi iha Rairobo ne'e, la hatene osan ida-ne'e halo sá. Osan ne'e boot ida oin seluk, iha de'it ida tan fali. Iha postu fronteira Napang, iha sela sali servisu be edifísiu alfándega nian ne'e, uma ne'e halo la to'o ida be 20 por 20 ne'e la iha. Menus husi ida-ne'e, ninia kustu ne'e 400 e tal mil. Tanba ne'e maka ha'u hanoin povu balu ko'alia dehan katak be CNRT ne'e, ukun ne'e la pro be grupu elite ne'e loos. Ne'e realidade tanba saida, ita-boot sira halo orsamentu obra ba konstrusaun sira-ne'e, osan ne'e boot halimar. Boot ida oin seluk. Be agora agrikultura ne'e ita-boot sira la fokus ida. Ne'e halo sá mak ne'e. Ne'e la'ós ita mak inventa. Aat liután, por ezemplu, fim daudauk ami bá suku Lisa, ami bá iha Gisu. Populasaun sira lamenta buat ida. Iha Lisadila, ai-moruk la iha, ambulánsia la iha, parteira la iha. Entaun inan isin-rua sira tenke ser aluga kareta, ou lori sira-nia kareta privadu, hodi tun mai, hodi bele halo tratamentu saúde, i besik iha tasi-ibun. Entaun, preokupasaun ida-ne'e mak realidade ne'ebé mak iha, katak hatudu osan ne'ebé mak ita tau iha Parlamentu Nasionál ne'e, durante ita-boot sira-nia ukun ne'e, ita-boot sira la halo ba povu, la loos pro povu, maibé pro elite. Obrigada. Hodi nune'e to'o ikus Salimagu mak hetan fali kompañia ida ne'ebé mak hetan fali ba be akizisaun ai-moruk, obra, nia konstrusaun sivíl, ne'ebé hetan fali ai-moruk ne'e. Obrigada. Obrigada.